Kastalatibyan! At na siguro lalaki man niya, takas talauna iti panagpapintas mo. Ay na, parlor di pagtrab-trabahwak. Jacket din ag lipstick. Mamwak lang at lalaki, makitam. Ay na ikay, hindi nakbaliktadan. Taamok asikat at da babae na. Hoy, Imelda. Kunak man, saan kan asumrak ita? Tanag-text ka, nga inapan na kamanan nila kay mo. Nga ron. Ay na, maum-uma ako. No apaan na kan tumanan, ibagam nga adda babae na. Nakitak ida idi Domingo, nagbuya da iti sine. Long hair, jay babae akadwaan na. Ha? Talaga nakitam? Uy, si Kamat. Kaano ayan nagulbudak ka? Ay na, talaga nga ron nga da babae na. Ngam siyak tibagbaga na nga da lalaki na. No adala ang camera da ito yung cellphone ko? Pinicture ko ida. Awanin ganas kung agtrabaho no kastoy lang. Ay, saan mabalin Saan ka nga agpa-apekto? Nagsakit na panunutan. Asyak agkakasing agbirbirok. Isukat nakpay iti sa bale. Uy, jak la kuman imbagbaga. Ay, agkapsutaksa. Sige, agtugaw ka Imelda. Taiyalaan ka iti danom. Mabit lang Agpakulutak man iti buok ko. Madam, saan ka di adda kayo di asawa ni Mayor? Mismo, siya ti original. Agpakulot ka, madam? Ha, tuleng ka kadi. Ay, saan, madam? Nangag ko di embagam? Kat? Kuwang amin, madam. Oo, di mo apro-apro sanday tabuok ko. Naging pis ngamin unay daytoy buok mo, madam. Anya ko man no naingpis. Madadaal no kulutan tapay. Agbayad ak iti uray mano. Basta kulutan dak. Agaw-awat kayo iti tseke. Aguray ka, madam. Agtugaw ka pay. Taayabag dya kaduak amang kulot kan ka. Oh, siguradwam lang analaing dayta nga agkulot. Ha, diyak kaya tisinsinan at trabaho. Ay na, Imelda. Huston, deta pa nagsangsangit mo. Jakmak lang dyan bagam. Nakitam nila kay ikaw nga dakadwa na babaya nagbuya iti sine. Ay, madamdama pa yung deta pa nagsangit mo. At da customer. Kasla jak makatrabaho ita. Nasakit to'y puso. Asawa ni Mayor ti customer mo. Sikapay lang ti mga sikasaw. Amumat ajak amu ti agkulot. Para manicure kan pedicure aklaeng. Oh my kakit din. Apay asangitam ti kasta a klase ti lalaki. Awan sirbina. Madam, siyak ti mangkulot di tabuok mo. Anya tinagan mo. Imelda, madam. Sigurado ka? Akaba alam ti agkulot. Ayun, ma'am. Nabayaga kundi to'y parlor. Mano atawad? 5 atawanan, madam. Oh, diyak kaya tamadadaal to'y buok ko. Naawatam? Uwan, madam. Sige, mabiit lang nga. Taad dalain nak isagana. Anyamot dahi customer ko. Nagdelikado man. Kasta latibiyag Adda talaga ti kakasta customer. Kan may isa, asawa nga rod ni Mayor. Nakasungsungit man. Sige kit din. Kulutam dya buok na. Kasanungay numapirdi di buok na. Sapay naging face. Imbagak matanda tagan kuana. Ngam kayat nga latamat ti agpakulot. Kisayam latan jay agas na. Jay saan unay napigsa. Tapno saan amapirdi jay buok na. Umayak man mangan itilakom a halo-halo na naundang.
Awan pa'y ngamin customer ko. Anyang awan, kano da nakaparada ang inanalugan dito sa ngwanan ti parlor mau. Di asawa ni Mayor Dayjay. Ay, di original wano di number tau. Ah? Ay na, si ka talaga na naundang. Chismosa ka talaga. Damdamagak lang, mag. Alakit din. Itimplaan na kon iti halo-halo. Kaadwam tigatas na May salaan. Di ngay kadwam, di mo pagmeriendaan. At dapay nga rod customer na. Isunto ti umay gumatang, numalpas jay trabaho na. Hello? Bakit? Kada kwartam dita. An-anom ti kwarta? Di kakit mapan agbirok iti kwartam? Kada nga rod katangag. Ay, awan kwarta. Iyor ornongak pailaang ti igatang ko iti bagas. Ita, dumawat ka manan? Di ka gumata. Makaungatak ka talaga! Kakaasyak ng birbirok! Day talag daw dawat aramidam! Ay, agawit ka lang Ay sus, di customer ko! Nananungatan! Ay mabit lang! Inakita di customer ko! To'y buok ko! Apay, madam! Kunak no nalaing ka nga kulot! Kita man tinamay iti buok ko! What is happening? Papanawam day ta ababaunam! Papanawam! Excuse me, madam. Sa anak ababaunan dito'y. Beautician nak, madam. Beautician? Kita man tinapasama kiti buok ko! Ay! Naksatsamot din! Idarom kayo, Adwa! Idarom kayo! Malungsot kayo iti magbalutan! Kasano day tuyan, Imelda? Idarom na tan. Ay, napan nagdaruman. Katnapanan. Pinander ng jelugan na. Ay, diretso nga tan ama pa nagdarom. Lakit di Ay, kasano ngayon dagiti anak ko nagbabasit no may baludag. Ay, bakla. Apay no si kapay lang ang tagpay balod. Ha? Siyak lang. Kat si kamat tinakabasol. Ay, saan mo tamabalin Nas ka na duwata. Ay, Ay, daytoy mat nga asawak. Umawag-awag. Hello? Apay aya! Bakit? Awan ti maitag ko ang kwartakan ka! Makauma ka! Napudot man ta ulo mo. Wan! Kastoy no the problema! Sa kaumawag-awag! Agbiro kay ti trabahom! Salbag ka! Tapno lumamis day ta ulo yaw, kan may kat day ta nervyos yu adwa. Mangang kayo itila ko kahalo-halaw. Nanaundang. Jakmet lang makapanganan, iti kapapanunot ko. Uray siya. Awan ganas ko. Anya nga iti may tulong ko, nagpampanunot kayo akasta. Ay, nanaundang, maibalod kami. Saan kami ikit din na madanagan? Nilaan ko Imelda ti maibalod, nana. Sa anak ang mairaman ko Ay, sus! Nagsubli ni madam. Kadwanan sa dagiti mang tiliw kadata, Imelda. Ay, tumaraya kon! Aguray ka! Apay, tumaray ka! Ay, urayan nyo, bumaba. Ay, makapanervyos. Yung kasabtunan, Imelda. Nung ay ipungot-pungot na. Kasaritam itinasaya at, Ibaga maripiram din na dadaala buok na. Ibagam taghalo-halaw. Ay, wan! Kasta ti aramiden ta, Imelda. Intan! Good afternoon, madam. Nagsubliak. Nasaya at mat, madam. Tapno tarimaanan mi day tabuok mo anapuuran. Pudno day ta, madam. Papintasan mi. Kabaulan nyo nga aramidan dayta. Uwan madam. Iso nagsubliak. Tana amiris ko asyak lang ti maibabain no kastoy ti buko.
Iso nga ipatarimaan ko kada kayo. Sige, madam. Umay kayo nga rudan. Agtugaw kayo, tada kami ti makaam mo. Daytoy aircon ti paandaran mi. Tapno lumamiis ti ulo, madam. Sige man nga ron. Ay, madam, amang ano kayat mo ti agmerienda? Adda na imas ahalo-halo alako da di takaaruba mi. Talaga? Ay, mabiit laang madam. Iorderan kayo. Sige nga ron. Agrelax ka, madam. Kabayatan a repreparan mi ti buok yo. Maditi ma-stress. Ad-adda abumakit ka. Ay, nananaundang. Sapay ko matamaay ayo mi ni madam. Tapno saan na kami nga idarong. Huwag nga ron Sapay, jay gayam original nga sa hawa ni Mayor Dayta. Uy, nana. Iso ti original. Kunak no jay number to. Saan? Sige, darasin nyo nga rod nga itimplaan iti halo-halo. Mabitlaeng. Hay! Umaw-awag manin nilakay ko. Maruruda kong. Hello! Ay, di ka lang makapal na dita! Busy ako naklangarudan! Ha? Awan kwarta! Ay, rurod kan! Kay tadan kan ni Madam Dayti halo-halo na. Agrelax ka kadilaan. Ay, naundang sa anak ang makarelax. Tadyay asawak ang nakailaw anak sa dot. Agrelax ka. Again, exhale ka. Kasta. Sige, relax. Say-saya atan ta, Imelda. Naskon na napintas ti pagbalinan ti buok ni madam. Narigat ti may darong. Jay cellphone mo manan. Saan ko a cellphone? Cellphone ni madam. Hello, darling. Uy, nag-sweet damatan. Darling. Ay, uray lang naka-full volume. Imbag pa'y da, madam. Ngamda kami kinilakay ko. Puro binog ka. Adaak lang dito'y parlor, darling. Nagpapapintasak. Sige. Umay kanto garod dito'y parlor. Umay ka no ni Mayor. Sige, darling. Urayan ka. I love you. Mwah! Umay dito ni darling ko. Iso anas ka, napapintasan da. Sige, madam. Da kami ti makamu. I-manicure kan i-pedicure ka nga rod, madam. Sige man, garod. Saan ka madanagan, madam? Uray libre, ti foot spam. Wow! Nagpintas ka, my love. Bagay ko kadimot lang, da ito'y buok ko, darling. Bagay mo, my love. Bagay gayam kan kati abababo. Isuda, tinang papintas ka niya. Naimbangal daw mo, Apo Mayor. Kastamat kan ka. Imelda, tinagan na. Kanda, sika, anya itayon tinagan mo? Bakli talatan, madam. Maragsa ka na, tapi napintas yu ti asawa ka. Ay, kibwisit alalaki ta umawag manan. Apay nga inidap mo matan ti cellphone, Imelda. Sinong batam kumaa? Ay, ikwa. Awan day jay, madam. Ato iti tangdan niyo. Awata mo aja iyaw-awat ni Mayor kan ka. Ha? Ay na. Nagadumatan, sir. Tangdan niyo ng papintas iti asawa.
Ah? Ay na. Agyaman kami, sir. Agyaman kami, sir. Dito'y ako, nakanayon nga umayag paparlor. Una, madam. Di kay madanagan. Awisak dagiti ko kumadrek nga umay dito'y. Un, madam. Mayat ditoy. Adda pag meriendaan dita asidag. Kan adda pa'y aircon ditoy, Mabalin ka di. Ako layan nyo tibok ko. Ay, mabalin, sir. Tanay, nagadunti uban ko. Sige nga, Rod, sir. Agtugaw kayo. Mabalin mat alinisak dagita kukom, sir. Tano makialamano ka? Saan anak kababain? Sige man nga, Rod. Umay ka ni Milda. Aramiden ta dagiti ipapaaramid ni Apo Mayor. Imbagakmat, edi ka na kayo. Ano da customer? Akas kan ni Madam nga gungungat. Pakitaan nyo lahat tayo tinasayaat. Tadi ko nada nga rudan. Customer is always right. Kan adda tayo pagsasawa ko nana. Ti kinasayaat kan kinapakumbaba. Nasayaat ti ibunga na. Una na. Husto ka. Nangig mo, Imelda? Wala na. Ay, mabiit man lang tasong batak to'y asawak. Ay, dadaulan naman ang tial daw ko. Kunak lang arudan kan kangawan kwarta! Bakit? Danggang ngamin ti bagakan ka, ha? Saan ka nga gungot na dagaw? Amo ko, unti bagam kanya! Kwarta manan! Awan lakit day! Kwarta! Makauma! Saan ka dumawat iti kwarta, amtad dan trabaho? Ha? Anya di ko nam? Ulitan man? At dan trabaho bakit? Mangrugi ako ninton bigat. Pudno ka day lakay? Uy, umay kadagasan dita parlor, tagkuyog tantong agawit. Istoryakan ka, no kasano ak anaawat iti trabaho. Ay na, o sige nga Rod. Urayan ka lakay. O sige nga Rod, bye! Bye! Ay, ay na. Mas daawak man? Saan ka matan anagungat? Ay na, adan trabaho nila kay ko, baklita. Titaan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao akunana, ti kinasayaat ken kinapakumbaba, nasayaat ti ibunga na. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Jonah, agre-ring jay cellphone mo. Sumpatan pa'y lang, manang. Ay, jack mo ako dyan jay cellphone mo. High-tech mat ngamin. Umaya ko. Sino nga min ay day tao mawawag? Hello? Hello, Garlalo. Sino day to? Anya ka matan? Apay, dinilit mo dyan number ko dita cellphone mo. Gumurak man kan ka. Ni ka di Freddy day to? Hay, ni Freda daytoy. Saan ani Freddy? Kagat-gatang ko nga min day to cellphone ko. Iso na po ka amin dagiti contacts ko. Ay, baro day ta cellphone mo? Una, je baro a model. Makapaapal ka man. Mano depression na, kanang gatangam. Ay, kaya't kumatikas ta cellphone. Nangina ato yung cellphone ko. Apay, ada kwarta. Ay, nagrigatan ayat ti agtalon. Makabanog. Ay namanong, trabaho kan tumat ngamin at trabaho. No kasto ang nagpudot ti panawan. Agi na nakamat Katanya ngay ti aramidak dito'y balay no aginanaak. Di agtugaw. Wano, agindayon ka dita sirok ti mangga, ta presko. Ay, jakla ugali ti agtugtugaw nga awan aramiden na. Di, ag cellphone ka manong. Awan asam ko kadagita a gadget. Ay namanong, nakitam la ko madyabaro a cellphone ni Jonah. Ay no, nagmayat. High-tech kan high-end ka no, kunana. Adda manan baro a cellphone na? Jack man amo kan kuana. Binulan samat abaro ti cellphone na. Gatang agatang iti cellphone na.
Di mo't mangtad iti igatang iti uray sa nga kilo kumaabagas. Day tangarod kat manong. Gadget ti papapanan ti sweldo na. Ibagak tuman nga agurnaw. Agurnong ka, Juna. Nyamot ni Manong. Nagado nga ibagam, day tapay. Aglisi ka man kit didita. Tani, ag-selfie ah. Day tala ang gadget ti pakaibusan ti sweldom. Ay namanong, sweldok ti igat-gatang ko. Saan ko adaw-dawatin kada kayo? Ibagbagak laang agurnong ka. Kasanungay no. Hello? Ay, uwan. Sige. Kita ka man langan. Uray na. Cellphone kala cellphone. Ay na, nasayaat mo tapi manawin di kontrabida. Kas di laang matkit. No di mo kaya ti kasarsaritam. Manglimlimo kang ada kasarsaritam kampay idi ti cellphone. Pumanaw adagos. Ay, ituloy ko ket di ti ag-selfie. Manang, anya ti aramidin ni John, ha? Oh, apay aya. Isunsamod di ada ijay tuk-tuk ti dakkel abato ijay turod. Anya? Dayjay, oh! Ay sus! Ay, delikado ijay. Ay, numatinag. Ay, nagngato ati pakatinagan na. Agpicture ijay nga agmay-maysa. Ay, una yan, dadya kapsat ko. Ay, ingka man anawaan ading ko. Ay, total, agayam kayo man. Anya ti pukpukaw mo? Kunak, bumaba ka, tama nga numatinag ka. Apay, nalipata mo, dyan natinag ditaan ni Mang Gusteng. Nabartot day jay. Nagtulit-tulit aging gaijay baba. Sa anak mat anabartot. Anya ayang amin, ti araramidang mitatuk-tuk ti bato. Ag-selfie ak nga raw, takabarbaro day ti cellphone ko. O sige, picturean kan, tap numalpasan kat bumabatan. Oh, matinag mo tupay day ti cellphone ko. Sapay nagngina. Sa bagay, dipindot pa ilang na ito yung cellphone ko. Saan la di pindot ah? At dapay galot na nangisit alastiko. Itatang kumot ngamin, natinag na, isuan na bitak. Ang mabalin pa imot apagteksan, nalagdapay imot kit di ah. Bumaba kayo dito. Oh, ni manong mo, pukpuk kawandatan, bumabatan. Hey, ni Manong ko talaga. Kontrabida. Numatinag kayo ije tok-tok ti bato. Panagkunayo. Agbiag kayo pa'y. Uy, Jonah, dangdanggam ka dit ibagpaga ni manong mo? Aladak tuman kit di dayjay abato. Tapno awan ti mapmapan ag selfie. Ay namanong, di mo nga minamo ti uso ko. Uso? Numatay ka mat? Hello? Uwan, o sige. Na. Kita am ti ugali na. Pimanawan. Saan mo't anagring jay cellphone na manong? Kas jay sa ti high-tech ako nada. Jonah, ay na, nagadulakit din ti ipopost mo a picture mo? Makikita mo't gayam. Di ka pa'y aglay. Umapalak ngamin. Nagmayat day ta kameram. Siyempre, kastala ti biyag no napintas ti cellphone mo. Napintas mo ti camera na. Isungarod ti konak. Aywan, mano aya ngamin day ta? Ay basta, nangina. Sa bagay, nangina talaga ti kasta a cellphone. Kabailam agatangan. Mas daawak laang, agpadpada talaang mat iti sweldo. Ngam, nakagatang ka iti kasta kangina a cellphone. Anya ngay kumatipakas daawam. Nangalaam iti kwartam a pinanggatang mo. Ay basta, secret nga raw. Manang, adda ka din ni Jonah? Adda iti balay, apay aya. Bisin samot. Ay, pakabisian na ko ma. Saan tupay ang nakalaba? Busy nga agsilsilpon iso. Ay, kasta ka di? Ay, wan. Ay, di nan masango nga aramidan dagiti trabaho na iti balay.
Saan na makawalis iti arubayan? Kita ma, nagado ti agkaiwara abulong. Wan nga rod, manang. Jakmat nga rod masango. Tagaw awira kiti anak ko. Mapan ko man la kasarita ni Jonah, manang. O sige, ibagam man kit de, taaglinis. Nay, sika magayam, friend. Italaan adlaw nak? Itahayak pa'y anak katugaw ditoy. Kasta aya. Busy ka mo't nga may nga cellphone. Ay, kasta la ti biyag a friend. Sikaman mo ti high-tech ti cellphone na. Aywan gayam. Kuna ni manang mo, nga aglinis ka kano ditoy. Aywan anya. Ay, adupay gayam ti lalaba. Agmalmalam kan samot nga min nga cellphone. Ay, sika ngay, nakalabakan. Wala. Mabalin ayamot arumwarak. Nujak pa'y nalpas dagiti trabaho. Ay, biyag aya. Aginat-inat ka pa'y lang dita. Tumakder kan, tagtrabaho kan. Ay, una yan abannog ko ang nagkapoy dya bangkag. Ay, mabisinak pa ikit din. Ay, Jonah! Jonah! Ay na, Manong, awan ni Jonah. Nay, napanan namanan aya. Napan ka naman ang nag-selfie Ije manan ayan tidakkel abataw. Ay, jakam mo. Ay, nakaluto ka din. Siyak tinagluto, Manong. Ta idinalpas ang naglaba. Pimanaw mo ten adagos day dya. Jonah! Hay! Na yan day dya akabsat ta. Ay na, nagmayat talaga day ta cellphone mo, Juna. Aging ga ita, umapapalakpay laang. Ay na, ado ti umapapalakas kan ka. Adamanan day to'y abumbay. Ayan na. Day tao, nakamotor, agsubli-subli ditoy. Ha? Ay sus, ibagam nga awanak no may agdamag. Apay, sika ayat ka sa pulan na. Ay basta, ibagam nga awanak. Apay nga aglamlamang kamatan. Ay no, di ko kamkamalay. Ibagam nga awanak. Wanan, wan. Dito trabaho, Juna. Baka ibang June ang sinasabi mo, ma'am. Maliit na babae, maitim, pangu ilong, kulot buhok. Siya yun, di ba? Ang June na namin dito'y matangkad at mapudaw at matangos ang ilong at straight ang buhok. Ha? Dito naman sabi niya opisina niya. Ay, ibang June na yan, madam. Saan ko hanapin yung Juna na yun? Bakit ba? Bakit mo hinahanap si Juna? May utang sa akin. Ha? May utang siya sa'yo? Magkano ang utang niya sa'yo, madam? Cellphone, utang niya sa akin. Ano? Yung mahal cellphone niya, utang yun. Anyamot da ya bumbayon. Inaramid naklauna yun anaalas a tao. Kasanumat nga men, adda utang mo kan kuana. Uy, di mo ibagbaga iti sa bali ha. Utang matgayam det ipalpalastog mo a cellphone mo. Na, taulitan na pailaang mo. Imbag kumamat no bayadam. Awan nga rin pagbayad ka. Ay, subli-sublian na kadayjay nga umay singiran. Ilang mga ka, nagado a paglumangan. Ay, Juna, tilan tumat nga min ar-aramidam. Ne, adamot si Mardang ang motorsiklo dito'y batog ti balay. Pwede magtanong? Bakit po? Hinahanap ko si Jonah. Dito daw nakatira. Best friend ko yun. Yung maliit? Oo, maitim, pangu ang ilong. Ay, huwag ka namang ganyan, ma'am. Masyado mo namang minamaliit yung kaibigan ko. Saan yung bahay niya? Yun Asan? Yun, yung nasa dulo. Yung marami halaman? Opo, yun. Sige. Salamat. Manong, dito ka naruwar amangan. Napres-pres ko dito
Anya ngamin ayaday ta si daan. Dinengdeng. Kalutluto. Iso ana pudot. Sige. Dito yakon ruwar amangan. Ne. Ne. Adda Bombay. Ne. Awan mo't utang ko iti Bombay. Ne. Ne. Manong. Umayan dito ayan ta. Ay, kasaritan man. Ibagam asaan ta nga umutang. Narigat ti adda utang na. Sige Manong, takasaritak. Ay, ano pong kailangan nyo, ma'am? Ako singil. Ha? Wala naman kaming utang Kapatid mo si Jonah. Ay, oo, ma'am. Bunso namin. Malaki utang niya sa akin. Ay, kami nga, walang utang. Siya, meron? Yung cellphone niya, utang niya. Tinataguan ako. Ha? Ay, ano kasi, madam? Anya ka nun ay jay, ading. Ay, kwa Manong. Ni kano Jonah. Adda utang na. Kat cellphone ti utang na. Pangalaan na nga iti pagbayad na. Ipalawag mo iti dayta Bombay. Sige Manong. Angam. Kasanungay nga ipalawag ko. Nasaya at tanagawid kan, Jonah. Talaga pinadpadaanan ka kat. Ne, apay-api nagpadaanan na. Wan taadda Bombay nga agdamdamag kan kay tay. Insurok ati balayo. Gaya mo dayjay? Anya? Jakam mo. No asino kadamanang mo, wano ni manong mo, tinadanon na iji balayo. Hala! Oh, apay akan lahat ang nagdanag ka. Ay na, friend, ilamang na. Apay, Sigurado nga tandak damanong kan manang kaw. Dakkel nga minti utang ko iti day ki Bombay. Pangalaam ngay ita iti pagbayad mo iti dayjay a Bombay, ha? Gasam tingin na natin nalam a cellphone? 65,000 pesos? Kundi pa sikat ka, utang mat gayam. Manong. Aguray ka pa'y Manong tasyak pa'y ti agungat. Check mampay. Ado ti kayat ko ngay baga. Siyak pa'y, tatalagang agburburak ti darak iti daytoy a babae. Ha? Sikaman langan. Jonah, apay ang masapul nga agutang ka iti kasi Aguray ka man. Siyak ti rumbang amang ibaga iti dayta. Mang panunot ka iti sa bali nga ibaga, Manong. Aguray kayo! Da kayo man langan ti agapa! Agtugaw ka dita, Juna. Denggem dagiti ibaga may kankakin ni manang mo. Ay na, agsinsin nublat kayo lakit din amang banbanikas kanyak. Sayo itudo-tudo to'y rupak. Rumbang laang daytakan ka, Jonah. Tapno maamwam, asaan anasaya at tinaparam mag-atao. Ay, laglagi pong ti pagsasaw ako nada, Di mo ipasikat tinangina agamit mo, no awan tumot lati pagbayad mo. Hayte. Simadot ka pa yun, gapo iti dayta gadget mo. Nga inut-utang mo matgayam. Iso arumbang nga agpanunot ka, Jonah. Di ka umutang, iti di mo matkabaanan abayadan. Naawatam? Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao, ako nana. Di ka umutang, iti di mo matkabailan abayadan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! O tatang, igayton balay daan ti maluti pagdagusan nyo, inton agbakasyon kayo kininanang. Tapno mapadasan nyo mat ate agbiag akas labak nang. Ay na, kasla ka babain mo. Kitaan nyo Kitain nyo di impose ni Auntie Malo a picture di balay da. Oh, kita akman. Dahito tatang, Ay na. Nay, talaga apang baknang abalay. At dapay swimming pool na. Ay, talaga abak nang ni Antem Amalaw. Ay katkas tala ti biyag tatang. Ta-arkitek nga ro di asawa na. Kat ni Auntie, chef mat iti dakkel a hotel. Katsay balay nga da Antem Adalain.
Ay na, nailot ijay tatang. Takop-takop jay balay da. Kan talaga abasit. Anya, Ijay balay da anti malong. Adda internet na. Kandakal jay TV da. Kasla agboy-boya kayo iti sine. apay, awan aya ti internet ijay balay daan Tim Adaline. Awan tupay. Uray black and white at TV da. Ni, mabiit lang tatang. Song batak ni Auntie Dalin, isuto'y umaw-awag. Aha. Hello, Auntie! Hello, anay. Anya ngay. Matuloy nga agbakasyon da tatang kananang mau. Ay, ay, uwan sa, Auntie. Ibagam kadakwada nga umyandan ton dito ibalay. Sige, Auntie, taibagak. Ibagam ano ka ano. Tama panmida sa batan iji terminal. Uwan, Auntie. Nanang, matuloy ka nung agbakasyon da, Uncle Pedro? Di da pa iba't amaw no kaano da nga umay. No umay da. Aglivak pa ila ang iji trabaho. Tapno maipasyar ko ida. Day tanga raw ti imbagak ka ni ane. Siguraduan tamot ang aginjoy da no umay dag bakasyon ditoy. Nabayag asaan daan nakabakasyon gapo iti pandemya. Pudno day ta. Ay nasayaat mo ta makapagbakasyon dan. Tapno agkikita tayo manan. Kalpasan iti mano atawon. Ay na, nagadun ti insend ko a message kin ni Auntie Malo. Ngam saan mo ta sumungsungban? Ang mga nubi sila ang iti trabaho na. Kasta dagiti baknang, awan ti oras kan panawan da makiistorya. Awan ang naka-online man. Urayam Mapan kayo nga rod agbakasyon kin ni Nanang. Nimot Auntie Dalin ti agkaraawag. Nga ijay kanubalay dati umyanan nyo. Ha, kasta aya. Uwan tatang, ipashare na kayo kano ijay ni Donna. Dungay ijay balay daan Tim Adaline langan ti pagdagusan may. Ay na tatang, saan nyo ma-enjoy ti bakasyon nyo no ijay kayo nga agnaud. Awan ti aircon iti balay na. Amangan no mabisinan kayo pa ijay. Imbag ijay balay daan ti malua, tanawad-wad ti naimas amakmakan. Chef ko naman. Honey. Umay ka no agbakasyon, tay kabsat ko ani Pedro. Jacob zat mo at taga-probinsya? Wen, umay da ka no nga rod. Duada nga gasawa. Anya nga iti aramiden da ditoy. Agbakasyon da nga rod. Saan tamat amat tatao dito'y balay? Iswa nga no umyan da dito'y balay. Ibaga masandang agbayag. Tawan kadwada. Aglugan kamay itibas kanina ng mau. Aywan gayap, nag-reply ni Antem Malaw. Wala ang magti-reply na tatang. Ididinamag ko no mabalin kayo ang mapanigi-balay da. Kastay lang, ay una yan. Busy siguro Takas di lang ang magti-reply na. Dahil trajay bas ang pagluganan may kanina ng mau. Awan tatang, iso day ta. At titikat yo Nakabayad ka kadain iti pamasahe may. Wen, makaala ka ayamat iti tiket. No saan kang agbayad. Sige nga rudan tatang, inkay agluganan. Honey, addansan ijay balay da Pedro. Nakasangpat dangatan? Ay katun. Anyat orasen? Bayam ida nga aguray ijay. Mangan tapay dito'y paborito ta restaurant. Daytoy tirigat na no fine dining, honey. Nagbayag na nga i-serve ti order. Mano aya nga aldaw nga agyan da ijay balay. Ay kat makalawas siguro. Nagbayagan. Anyalaangan nga iti araramiden da. Sige. Kasaritak to ida. Manong Pedro, nabayag ka di anagururay kayo. Nakasangpat kamay iti alas 4 ti malam. Medyo nabayag mo't
Pasensya kayon. Adda ngamin napatag ngay naramid mi. Maawatan may. Kat nangan kayon. Ay, saan pa'y nga raw? Mabisin ka main. Kasano nga rod daytan? Nalpas kami anangan kan nila kay ko. Kat no ibagbagan ni Aday, analaing ka nga agluto iti naimas amakmakan, ta chef kakanaw iti dakkal a restaurant kad hotel. Trabaho klaeng dayjay, Manong Pedro. Da kami kan nila kay ko, saan kami ang matatao dito balay. Iso nga iti restaurant kami amang mangan. Kasta ka day. Wen, umay kami lang maturog dito'y balay. Kat, saan kayo nga agbuy-buya di dakkal at tibiyaw? Kuna nga min ni Ana dakkal ka na day tibiyaw. Kat kayat mi kuma apadasan ti agbuya. Ay, sayang ti kuryente. Dito'y syudad, masapul nga agimpad ka, tanangin na amin agagatangan. Kasta gayam, kat jay swimming pool yung ay, nakitak, kat talaga nga adadanum na. Ay, adda talaga. Agam masangumi ayat aglangoy dita. Busy kami. Display lang jay swimming pool mi. Tapno ibaga dagiti ka aruba abak nang kami. Kat bak nang kayo mat at talaga. Ay na, ado, tigas-gastusan may Manong Pedro. Sige, mabit lang, tamapan ko kita dyan na bati at tinapay iti ayan ti ref. Dayjay langan, ti pangrabyan nyo. Kat, nagturugan nga'y dangijay abwisita? Ay, unay kamutan, hani. Buwisita, kunamutan. Kasta mo ta talaga? Perwisyo nga men, dagita abisita. Pinaturog ko ida ijay salas. Nagaplag da ijay. Ay, ibagaman kit di kadakwada. Ano adda sa bali apagdagusan da, ijay daan. Unay kamutan. Mabainak mo't amang ibaga iti daytaa. Kabagyak ida. Kabsat ko ni Pedro. Wen, amok dayta. Ngam amumat. Saan tayo anarwam nga umawawat iti bisita dito'y balay? Aganos takadi. Sana bale, agawid dan tumutlaan. Hello, Insan. Hello, Insan. Mapan mo man lasukunan ng datatangkin na ng ijibalay daan ti Malo. Sige, Insan. Kuna kami no ijay dabalay nga umyan. Kaasi damot ijay balay daan ti Malo. Panawan sang putanda. Puro kanu tinapay ti kankananda. Ay? Unay mo't daytan? O sige, Insan. Mapan ko ida sukunan. Ay, nakaangos akmat laeng. Awandan dito balay. Nasaya at mat. Sino nga iti imay nang sukon kadakwada? Ni Donna, kanakak. Aya, linisam analing deta nagid iddaanda. Kanuray pa dyan nagtugtugawanda. Ay katuwan i-disinfect ko pa ay. Di mo laam mo, ang mga no adamat skin disease da. Ay, delikado na itaasakit. Ay na, nasaya at mat na nakabisita kayo. Idi pa'y pinagpadaanan da kayo. Ijay kami pa'y balay da malaw nga imyan, iti dua nga aldaw. Basit laang da ito'y balay may, ngam adain reserba mi apagturugan nyo kun ni Manang. Kasta aya. Kat inton bigat, ipasyar da kayo ditoy. Ado, ti pangipasyaran mi kada kayo. Ay na, nasaya at ka talaga. Ay, Dona, nakaluto ka din. Wala lang. Ala, amok amabisin kayo. Iso asinapa mi tinagluto. Nilakay mo nga'y mat. At dapat iji trabaho na. Ngam sumangputan inton madamdama da ijay. Maragsakan mo't makakita kada kayo. Nene. Apay nga iwagwawagwag mo dagita gamit mo.
Adda birbirukag. Anya dayjay. Jay Diamante asingsing ko. Jay ginatang mo ijay abroad, edi nagtorta. Wen, napukaw kun samutan. Kat mo nagngina dayjay. Wen nga rod, milyon ti balor dayjay. Oo. Ay, milyon, ah? Milyon ti balor dayjay. Oo. Kat saan nakangarod na kita-kitaan iti kasta. Milyon laang ano milyon. Napukaw nga rod. Kat, asino tinagbalin a bisita ta dito'y balay? Alangan mo't ani Manong Pedro, kanjay asawa na tinangala. Awan imbaga kakasta. Ngam isudalaang ti adda dito'y balay a pinampanawan ta. Wen anya. Surutam ida. Barang adda pa'y jay diamante asing-sing mo. Kat saan da pa'y nga inlako. Ay na, makapabanaw mo ti agpasyar, ngam naragsak. Adugayam tinapintas a pagpasyaran ditoy. Wan uncle. Ado dagiti turistang umay ditoy. Nadlaw ko nga rod dayta. Naulimok pa dito'y lugar mi, uncle. Ala, ibagak tuman ka ni anay nga umay tumat ag bakasyon ditoy. Kanayon ko nga awisan. Busy mo't kano iti trabaho na. Wan, kasta na dayjay akasinsin mo. Dandanay di na kayat ti aglangan iti trabaho na. Agpada kamin a workaholic, uncle. Oh, inton bigat. Sa dino ti kayat yung apagpasyaran tayo. Sika man balasang kao, sika ti makaamaw. Ay na, espesyal mo't amin dagito ipaspasango yung akan kanan may dalain. Ay, kat siyempre, Amanong, taita kayo laang ay may nagbakasyon dito'y ayan, May. Nay, jay samat kot say damaluday ta. Apay ngay nga imay da. Sigod mo't adida kayat ti umay dito'y balay dagita. Nay, isaw nga agpaisaw. Ay, aguray nga road, tasabatak ida, Manong. Imbag mo't na nakapasyar kayo dito'y balay. Adada Manong Pedro ija unag. Amok. Ay, ayabam anila kay mo. Saanen, tamabiitak laeng. Adala kayat ko adamagan ka ni Manong Pedro. Ay, mangan kayo pa'y ah. Ay, saanen. Anya ngay kumati may pasango yung anaima sa makan ka na kami? Ay na, marigrigat kami laeng. Ngam nasaya at kami amang pasangbay iti bisita. Ala, umay kayo. Umunag kayo. Nagado ti makan. Adang amin bisita, May. Ay, isong agrigrigat kayo. Tanabuslon kayo launay iti makan. Anya day ko na maadamagaw malaw. Mapukpukaw jay Diamante asing-sing ko, Manong Pedro. Ay. Awan innal alamay. Da kayo laang matibisita mi ija balay. Ay, unay katilawan may, anapan ijay balay yawn. Nakabasol kami pa'y kitdain adi na oras. Amangan mo't no nalipatam laang tinangi kabila, malo. Amok ti pangikab-kabilak ka nagitig gamit ko. Ha, sana mabalin na basta mapukaw dayjay. Diamante dayjay, milyon tigatad na. Kat, anya ngay? Adda ka di jay diamante? Awan, Kung nagtumutkan ka, analipatam laeng tinangi kabilam. wan siguro. Laglagip hakat. Kasla malagip kon tinangi dulinak. Kung nagtumutkan ka, Kasla... kita tulangan iti bagko anangina. ay, kabaw ka talaga. Nala, partakam nga ruti ag-drive. Takitaak no adda ichay. Ay na!
dangag paiso ditoy. Honey, umay ka! Ayan na. Dito'y bulsa tinangin, abag ko. Ay, kababain paikit din. Ta pinabasol mo ni Pedro. Wen nga rod, ako nakno na po kawan. Ay, nagngina daytoy. Amok anangina. Isungan an nadamday ta. Wen, mabaina ka. Ta pinabasol ko damanong Pedro. Sapay agawid dan. Dagiti iyawid yo, manong. Itad muntuman ka ni ani daytoy ta pagpapintas na ka, no? Ay na, nagadun dagitoy nga iyawid may. Ay kat kastala ti biyag pagraranudan ti adda. Ita kayo laang ba't ngamin nga umay agbakasyon. Amom dalain, adayaw ti trato yaw kada kamay, ngam jay trataw kada kami ni Malaw. Dakal nga agpaiso jay balayda. Ngam dandanay saan da kamay, akayat apasang bayad. Kastala ti biyag kunak manen manong. Adda baknang akasta unay ti imot na. Adda mo't baknak asaan ana imot. Baklang dang agpaisaw, ngam naiimot damat kadagiti kabagyan da. Napasikat dapay Iso nga amo yun ton inton maminsan manong. Dito'y kayon ton balay nga agdiretso. Wan, ammo main. Kitain nyo pinabasol na kayo pa'y anangala iti diamantina. Rumbang nga ron ti kasta nga aramid da. Ay, narigat akabagyan ti kakasta at taaw. Kasta la ti biyag ako nada. Kantay ko nada nga rudan. An-anwam ti baknang akabagyan no imot mat anamin pinsan. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako na. An-anwem ti baknang akabagyan no imot met anamin pinsan. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biyag. Nay, agluluto ka magayam. Wan manang. Agaw-awir kan sapay. Wan Ape at trabaho maamin ngay. Nilakay mo. Di mo man ibagan, no ayan na. Nan, tinakman kitaan. Manang, agin inayad ka laang. Nakaturog pa'y. Alas 10 iti bigat, nakaturog pa'y laang. Napuyatan nga min ang nagbuya iti buksing iti rabi Talagang awan serbi day tang asawam, Eva. Imbag man taman anusap. Mame, saan ka na makasurot ni Eva ang mapanag-shopping? Apay, nagbabawi manag. Nagado tararamidan na. Aglutluto, aglablaba, agawawir. Ay, kaasimot yadem. Kat amuyaw na niya tararamidan nila kay na. Maturaw. Anya, apay, di na may baon. Dakilang martir day nga Eva, mami. Marurodak manan iti day lalakay. Ha? Awagak man ta pagsasawak. Ay, tapuso yung mami. Laglagi pa nyo, agmin maintenance kayo. Kaasila ang anak ko. Isabi makutan, gapo iti katratrabaho na. Eva, babe. Danuman, babe. Tumakder ka magditan pasusok ti anak mo. Yala anak maten babe. Darasem. Apay tumakder mo. Ay na, saan ka kadi nga agong ungat, babe? Ad-adda pumangit ka. Di mo ibuson day ta si daan Sa anak pa'y anangan. Babe, saan mo tanalamis da ito'y danom ng ented mo? Sukatamon jay high school ti kayat ko. Hindi kan tumot ngamin tumakder dita. Sige mo tan babe. Nagrigat mo ti kastoy. Unay kat da ito'y abib kun aya. Inumo mo day ta high school dadanom. Babe. Naibos mo di linuto kasi daan? Apo unay kamutan. Mabisinak nga rod. Siya kakakaasi ang naglablaba kas kada naglutluto.
Naibusanak, iti makan. Adan trabaho, pare? Wen, kahit mo ti sumurot. Anya ngay a klase ti trabaho, pare? Construction. Diyak kayat ti ag construction, pare? Nanagsan unay day ta trabaho para kanyak. Lalaki ka, kasta ti ibagam. Sikalangan, pare. Diyak kayat ti ag construction. Sige, makamo ka. Kinapudno na, mami. Jack pa'y nangan. Inibus mo't ngamin nilakay ko di si daon mi. Day takat nga rod ita. Awan lang nga rodan ti trabaho dyan na laing asawam. Di nakapayam mo at tulungan. Mami, Naglosyang kan, anak ko. amok, mami. Ibaon mo mat ngamin Ibaon mo nga trabaho. Aga pa kami nga rod no pilitak nga agtrabaho. Katanya nga rod ti pakan na kada kayo nga agiina. Nukas tangag sadot-sadot. Awan to pa'y bagasmin. Ay, una yun ti panagbiag mo, anak ko. Awan pa'y gatas ang nagiti anak ko. Malo! Apay, mamay. Ikamanyading mo iti kwarta na. Isukat ang marwam day tang asawa na. Saan na kaya't ngagtrabaho? Ikikan yung mga miniti kwarta. Kasano ngay nga rod? Kayat mo amatay iti bisen, dagito agiina? Manutitid ko aya. Kami ti 2,000. Pagtrabaho mga minja asawa ay ba? Sikan sa ngamin timang pakpakan kang kwanan. Lakay, si kaman mo tagluto. Nabanugak. Nakabanugam kumangay. Nagado nga rod tili na baak. Ay, babe. Kwarta man kit di. Awan kwartak. Naglaing ka dumawat. Di kamot mapanagtrabaho. Iba unak ngagtrabaho? Apa unak tumanon? Ni, apay ko mga apaon ka. Agselos kan tumanon? Saan itan, tanay, nagadon ti paggastuan. Ngagbiro ko ni ti trabaho. Itapay? Masaduta kun Kasano tayo nga rudan ngay nga agbiag no saan ka ngagtrabaho? Adu mati kwarta ni mamim. Nagadu ti anak na ijay abroad amang ipawit kan kuana. Di ka lang mabain. Mangnamnama kalatan kan kuana. Ala ka din Ikan nakit din iti kwartam. Di nakman kalbi-kalbitan. Awan kwartak ko nakmat. Anya nga awan. Uy, tapno ibagakan ka. Nakitak nga inyawatan na kan ni mami iti kwarta. Isu nga ingkan na kaon. An-anom aya. Kurang pa'y dadya pag grocery. Igatang ko iti arak. Kayat ko ti aginom ita. Naglaing kan? Agtrabaho ka, tapno day gatang mo iti arak. Ikanak? Wano saan? Saan? Saan ka nga ikan? Sige ka. Subliak JX ko. Amok no sa dino ti ayan na. Anya? Aramidom day ta? Una. Isukat ka itinapinpintas. Talugasot lang Umanay mo't siguro day jayon. Aginom ta pare. Bilibak kang ka pare Ada pa'y laganas mong uminom ko awan lang ang trabaho mo. Adda kwarta ni bakit ko pare. Mano akakabsat na ti adda iji abroad. Narigat imang namnama iti sa bali pare. Umay kakit din. Agtugaw kan. Jacket aginom. Ada pa'y trabaho ko inton bigan. Sige, panawan kan. Lakay, agrain ka. Lakay, agrain ka. Nagato ti gurigor ni baby. Di nakman disturbon. Matmaturugak. Aggurigor nga rod ni baby. Makaamo ka maten Anya klase ka nga ama. Anya nga tanti Aramides. Awagak ni Manang. Hello, Manang. Hello. Apay, rabrabi nga umawag ka. Ni baby, naggato ti gurigor na. Apay, asyak ti pangipagamngay. Nilakay mo Di nangarod kayat ti Mariing. Anya mo na itang asawa mo. Anya ti Aramidak, Manang. Tulungan dak. Ay, kwarta manan. Siyak manan ta gastos. Ang amanya ngay nga rod. Awan mo't ngamin kwartami, mami. Tunggal at dakas tama pasamak. Siya kadagos ti pagtarayam.
Tajay asawam, pulos ngawan serbina. Pasensyakan, Mami. Ay sana mabalin di kastoy, Eva. Naskan nga isurum di asawam nga trabaho. Kasanon no dumakal dagiti anak yaw. Dahil talatan dumawdawat kanyak tararamiden yaw. Na ospital gayam di anak yaw. Uwan tatang, intaray ni Eva ay dirabi eh. Ah, isupa tinagitaray. Anya nga tinararamid mo. Nakaturog ak tatang. Ayan niya, klase ka nga ama. Ibabayin mo ti puli tayo. Saan tayo nga irresponsablay? Ni tatang mat. Ay, diyak kanunungan dahil tayo galim ah. Ang langan ti may bagadag itinaganak ni Eva. Awan mo ti may bagbagada. Anya nga awan? Magibabayin ka. Apay ngamin nga awan trabaho. Kasanumot nga main. Agselos ni Eva. Ibagbaga na nga de babae kiji pagtrab-trabaho ak. Ay, nagado pambarmaw. Talaga kidya sadot ka. Ay, trabaho ka. Magibabayin ka. Pinagbaga ako ni Gilbert. Imbaga ka naskin ngagbiro iti trabaho na. Nasayaat man no kasta, tatang. Ay, awan tigas dya puli, miya sa daw. Jakman amo no apay akas jay na. Ibagam kanyak no agsadot-sadot. Ay, wun kayam. Handa kayat ko ngay bagakan ka. Anya day tatatang. Allergic ni Gilbert iti kuton. No makagat, amom ti mapasama. Anya tatang. Gumagat. Ha? Kasta ka di tatang? Word. Apay nga itayo lang nga imbaga. Idi pa'y kumaa nga impakagat ko iti kuton. Kasano kat nagagat mo't iday? Saan mo't na nasa daw? Wan nga rod tatang. Kalaat mo't latan asimado. Saan ka no namang ni mami ti kwarta kada kayo? Ha? Apay nga'y manang. Agasam, nakita na ni Gilbert ang naka-istambay. Kasta na nga rod manang. Di nakpayan tulungan kadagiti trabaho diti unag ti balay. Naskan ko mga mingag-trabaho ah? Mabutang mat ngagtrabaho. Ibagbagak lang nga saan na namang ni mami iti kwartayo. Iso ano mabisinan kayo nga giina, umay kayo langan mga diti balay. Bayan nyo ngawan ka ng di asawam. Pare, nakitam ka din ni bakit ko? Saan mait? Apay, mapukpukaw? Saan ngamin ang nagawid ang nagmalmalam? Ay, apay ngay. Diyak nga rod amaw. Sa pa intugot na dagiti anak may. Ay, amang ano nagawid day jibalay da. Sa pa'y mabisina kon. Ay, agawid tulaang. Ay, bisinan nakit din iti kastaunay. Ay, katagluto ka ah. Apay nga agluto ak. At dangarod asawak nga agluto. Urayo kon ang agawid. Nasaya at no dito'y kayo pa'y nga giina. Nangikabilak iti asukar iti pagturugan kan pagtugawan ni Gilbert, mami. Tapno makuton. Bayam nga ibusan ti kuton. Amok, saan man ang agluto iti kanan na? Or-urayan nakmanon. Ay, ikam iti leksyon na. Uwan, mami. Dito'y kayon amaturog. Ta dito'y, awan ti mangibabaon kan ka. Maturog ka aginggat kay kayat mo. Anay ko, una yan. Nagadun ako ton dito'y pagtugtugawak. Sapay naglalabaga. Agawid lang day nga Eva. Di pa'y naglinis mo't dito'y balay. Nagaduti ko ton. Anay ko, sapay allergikak iti ko ton. Nagadun tinangkagat kanyak. Una yun. Sa anak sapay anak kasakdua. Diyak pa'y nakalaba. Agluto akpay. Rugi akong ti agtrabaho. Pare Gilbert! Yuhu! Apay pare. Ayan tararamidam. Nakasabsabon mo dagiti imam. Aglablabaak pare. Nagagat kan? Aglinis akpay dito'y balay may pare. Agwalisak inton madamdama. Agurigur kan sa. Saan pare? Awan sakit ko. Kastala ti biyag. Dumtang latta ti panagamiris pare. Kilata nagbalbaliw ka. Pare. Sumurotak man kan ka iti trabaho. Numabalin. Ayaw gawa na. Hindi pa lang ay ayabang ka.
Sige, pare. Siguradong, nagrugit manan di balay amasang putak. Nakaturog manan nilakay ko. Di ka lagawawi din ano kasta. Aga pa kami manan manang. Di mo nga minruaman pagtrabahom. Wan manang, naumaak mo ton. Jakon kayat tikas jay nga ugali na. Ni, apay ngay. Apay akas lawan mo tao diti balay mi. Napananan ngay nilakay ko. Lakay! Ayan mo! Sabalin samot abalay to'y naster ko. Nagdalus mo't tanday ti abalay. Ada kayo, bakit? Nakaipron ka mat. Anya ter aramidam? Aglinlinis ak dito'y balay, bakit? Nakaluto ak gaya man. Mangantayon. Sikat tinaglinis dito'y balay? Apay akas lasaan ka amamati. Kinagat na katikuton? Uwan nga rod. Ay, kudkud ak akudkud. Ay, ang kasanom anamuan. Ha? Dinamag ko laeng tadyak mo't nakalinis dito'y balay sakbaya pimanawak. Isungarod asya kong tinaglinis, bakit? Kan maysa, nakaamiris akon. Gapu itinasaya at apang magbaga ni tatang. Aging gaita, agtrab-trabaho pa'y laang ni Gilbert, tatang. Diyak mo't maanawa. Ay, katkas jay na nga ron no gumagait. Kan mapan kano agtrabaho inton bigat. Nasaya at ano kasta. Amok itanti aramidag, nukas di nga agsadot-sadot nila kay ko, tatang. Balaan anusam ti ugali na balasang ka. Sa nabalay ta kanayot kumot abagbagaan. No saan na nasumilyan ti kinasadot na. Titan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Tinasayat apang magbaga, makapasaya at ka. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag!